Awle, KT channel panin ah a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Ka laisai hi mahmah kei, leitungah thuthang lianpi na na om in ah maw. Tua in ah bang hiam cih leh US te in ah meeting maw, meeting maimai zong ahi lo, meeting ah zong a thupi mahmah i galkap lamte meeting na, kimuhkhopna nei ding ci-in ah, emergency meeting ci phial ni maw, thukin meeting ci ni in ah ei pau in ah, tua nei ding in ah tu in ah meeting sam in ah, tua pen pawlkhatte in ah bang hanga Zoom panin meeting ziau lo mate, pawlkhatte in ah bang dia phone tawh kizasak ziau lo, Zoom khawng pan bang dia meeting ziau lo ci-in ah gen ngeingai in ah, a dangdang zong hi kei. Tu laitakin ah Arab gam lamte panghuan in ah hiah Israel pen tu laitak nasia taka do uh ahi ve. In ah den ciang video in zong en ni maw. Do in ah i tang ziahziah uh ahi ve. Tua hi ciangah US in ah hihte kibuaina pen phelhmih sawm maw, ahih kei leh Israel lamah pang vet ding maw, ahih kei leh Israel pen panpih lo vet ding maw, tua ahih manin ah i thu kituak kei kha leh ci ai tam. Galkap pen 800, galkap 800 cih takte a makaipi maw, buchoh cinpian le panmun dinmun sangpipi a lente, tuate pen 800 meeting sam ngiat ahi ve. Tua hi in ah tu laitak pen hih vai pen leitungah new taden khempeuh in ah a gen hi mai ei maw. Tua hi mah bangin ah US i cih pen maimai het lo in ah, a yang amau patau maw, ahih kei leh amau koici dan ah bang thu mu kha, ahih kei leh bang thu tuak kha, ahih kei leh leitung in bang thu tuak kha, hih dan ah meeting bang hang nawhsa takin sam hiam cih pen en i theih loh hangin amau thusim thei ahih manin ah a lauthawng a linglawng uh ahi ve maw. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah lauh gen lai in ah bangci gen hiam cih leh, tua meeting ma uh ahih kei leh tua meeting laitak nangawn un zong US in ah bangci a thuakna khat peuhpeuh nei kha mai thei ding hi. Veng, gam vengte kapna maw, ahih kei leh mun tuamtuam panin ah dona maw khat pen thuak kha mai thei ding hi ci liang in ah uang gen uh ahi ve. Ahi zongin US bel a hua zong tampi tak om in cin gumdah ni in ah, ahi hang a do ngam taktak bel om lian sam lo maw. US tunga khut a va khia ngam bel om vet lo ci kei hang. Tua inthat sangpi vanleng tawh taihte ahi zongin ah maw, tuate zong a do mah ahi ve. US i khantoh ding dal a maw, a langpangte mah hi in ah do ci leng zong kikhial lo ding ahi hang, thauvui thautang tawh do hi lo maw. Ahi hang US pen hong gamtat kik takte, a do kikte pen mekmit gai, tu le tu a mekmit pah lo hang amau pen kumpi a dang hong kah mah le zong tuate in ah maban a nei toto ahih ciangin US tawh kilem loh ding pen dahuai maw. Amau pen bangci dia a lawmte uh sih, a mipihte uh sihna ngaidam ziau ni, tun kiholem ziau ni cih dan zang lo in ah, a target uh maw, a sawm ngiat uh pen, a zawh dong ngiatngiat mah pen sawm ngiat uh e, sem ngiat uh ci zaw ni maw. In ah kua tawh kibang hiam cih leh Israel-te tawh kibang ahi ve. Israel-te zong pen tua dan pian ahi ve. In ah Israel-te pen tu laitak pen a patauhhuai ci phial ni in ah, a dahhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih Palestinian mite omna maw, bang hang hiam cih leh Palestinian-te i omna lam maw, tua lam khawng bang pen bangci dia IDF te in ah nasia takin ah va kap uh ahi ve. Ahi hang a tua pen tu in ah amau zong hi ka lawm, hi ka lawm cih dan lai a maw, tua dan a pangkhawm uh e. Pangkhawm in ah a gamvengte le a mipihte uh le a biakna kibatpihte uh in ci mai ni maw, siang gen mahmah mai leng. Tuate in ah hun mawk ahi ve. In tuate in hun mawk ahih ciang a, tua ciang buaina pen a ven ding sang a, a buai tohtoh ding pen lametna le upmawhna lianzaw ci ni maw. Tua hi in ah, bang hang a US in ah tua amau buai lailai a meeting sam hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah thu ahi ve. A ngaihsut huai mahmah thu hi inah, tu inah Israel-te pen siang gen mahmah lehang gam tuamtuam inah huh nawn mel lo ahi ve. Gam tuamtuam in huh nawn lo inah, kuama huh loh ciang Pasian kipan ding ahih leh thu khat ci-in in, US inah panpih ciatciat lai sam maw. Ahi hanga hih US-te khawl lian le bel ahih leh, amau bel ahih leh, a keucip ding phial hi mai ve. A lawmte lah amau kipawlkhawm sansan pan uh maw. Tua hi mawk in leitung pen bangbang ahi zong inah Israel pen a bei nading inah, Israel mite pen kihua mahmah dingin, tua takte a kipawlkhawm thei lote nangawn in Israel hua ding ahih man inah dokhawm ding. Tua pan inah galpi thumna piang ding. Tua pen upmawh huai mahmah hi ve. Tua hi tak cianga UK khawng, England khawng, hih a tuamtuamte khawngah zong amau zong kihelna tampi nei ta maw. Tua hi inah leitung khuahun pen vaisah veve ci ni. Inah a lamdang zaw ah bang hanga hih dana meeting om ngei lo US inah ama i galkapte meeting sam giap mawk hiam cih maw. Tua pen a lamdang mahmah hi ve. Inah leitung news le a minthang mahmah news-te bang inah a gen pen uh tua hi ve. Bangci dan hi ding hiam? Bang ngaihsutna nei hi ding hiam? Israel dinpih dia a gal teng pen do dia nasia taka kap mai ding uh hiam? Tua hi kei leh Israel pen panpih kei leng a langlam i huh loh hang Israel pen a man ding hi lel ahih teh mit lel ding hi ci ahi zong, tua khat hi ding hi ci-inah a ngaihsun om ahi ve maw. Inah ahi hang Pu Donald Trump inah bangci inah gen hiam cih leh amah inah hih galkapte kimuhkhop nading pen leitung bup galkap tuamtuamte le galdo mite ci mai ni maw, hih galkap lamte le leitung bup kumpi lamte tawh zong kilem nading kimuhkhopna hi ding hi ci-inah aman bel a hoih lama gen bilbel maw. Inah a hoih lama gen inah ahi hang a hoih a om kawmkalah a kawm a bel a siam ding ahi ve. Gentehna in Israel-te a dinga sia ding maw, tua hi kei leh amah a langpang ngiatngiatte, Hamas-te khawng ahi zong inah, tua Iran-te ahi zong inah, tua ciang inah Syria-te khawng ahi zong inah, Houthi-te khawng ahi zong inah, tua dan tuamtuamte ding inah lungdamna hi ding maw, dahna hi ding. Israel-te a ding inah lungdamna hi ding maw, dahna hi ding. Tua pen kithei khol lo maw. Kithei khol lo. Tua hi inah khat teitei khat zawzaw a dingin bel dahna hi ding. Ahi hang inah hihte kido kipatsan sawm mahmah uh hi mawk ahih cianga a lai-ah a ding a om kei le bel ahih leh a lem lo ding ahih man inah kuan lem tuah nawn ding maw. Tua ahih cianga US in zong pen thu hoih tak bel ngaihsun ding inah um eng. Amau kido ding inah kilemna a bawl ding, kilemna a bawlsak ding pen palai a sem ding ci ni maw. Tua ding pen kul ahi ve. Tua cianga amau kido henla gam neu kha Kawlgam in va lem tuah ding cih dan zong lah hong lem lo veve ciang maw. Tua ahih maninah hih kimuhkhopna ding tawh kisai inah USA galkap lamte zong pen kiging mahmah ta uh hi ci-inah gen uh ahi ve. Inah bang hang hiam cihleh amah hih a kimuhkhop ding uh pen thu poimawh mahmah hi kei leh, thakhat thu ahi dan a kisap vat om lo ding. Tua tak cianginah thakhat thu i cih hanga tuni samin tuni meeting cih bel hi pah lo maw. Tuni bang pen tun ni 26 ni ahi cianga, a kala ni nga ni ahi cianga, Sani ni, Nipi ni, ni vak ni nih, tua gual khawng a meeting ding bel hi sam maw. Inah ka theihkhialh kei leh tua hun maikal ni nih ni kim khawng hi dinginah gen uh hi maw. Inah a hun lian ding pen amau gen lo, a nai lian ding khawng zong gen lo maw, amah galvai ahi cianga, tua ma khawngah zong amau na man ziau a thu zong tangko ziau thei maw. Nainganzi cih khawng, gamvai cih khawng pen thuman taktak tam lo ci dia maw. Kikhem suk kikhem to pian vive hin a kawma bel thuman mahmah om, a thu kikupte khawng maw. Hinah ahi hang a man lo tampi tak om hi cih zong maw i theih ding. Kisam inah Tua dana emergency taka galkap a lulokpi teng a sap pen thu lian mahmah khat bel ahih leh vaihawmna om ding hi cih pen upmawh huai ngiat maw. Tua ciangin ah hih thu a kipulak khit ciang USA gam panin ah a kipulak khit ciangin ah galkap lam, US galkap lampang panin ah galkap makai lamte in ah thupulak nang nei in ah a kipsak nang nei in ah kimuhkhop nam ding hi cih pen amau zong gen kik ngiat maw. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah, Pu Trump in bel ahih leh thei ding ahi ve. Aman bel ahih leh dena i gensa dana hih kimuhkhopna in ah leitung bup kilemna hong hi ngiat ta hen ci in ah thupha pia zaw bilbel maw. A hoih lama bel gen in ah ahi hang bangbang ahi zongin ah buaina bel a om hi. Buaina bel a om hi maw photphot ah. In Israel te zong pen lam khat pana pen amau zong a hehna uh pen damsak lo mai e maw. Tua dana a hehna uh pen tuni dongah dam zo lo ci ding a maw. Tua dan ahih manin ah, phuba ci ni maw Mizo te pau hi leh. Tua dan bangah a la ngekngek uh hi mawk ahi ve. In hih pen leitung bup gam tuamtuamte in ah i bang ci dia lemsa khin lo, lemsa khin zo ngiat lo. Tua ahih manin ah Noah dingin zong khawl hun lo mahmah ta hi a ci uh ahi ve. Gam tuamtuamte in bel ahih leh bangbang ahi zongin ah Israel te pen na khawl uh hun lua hi, na khawl uh hun lo ta hi ci in ah pawlkhatte in bel ahih leh a langlam panpih tuan lo napi in Israel lamte huh nawn lo maw. Tua danin a om hi. In tua vai bel gen ding leng bei hun ci om kei in ci in ah maw. In ah bangbang ahi zongin ah Pasian in ah leitung, amah leitungah hong pai ding kuan ciangin ahi zongin, a mi siangthote a lak kuan ding ciang ahi zongin ah thupiang dingte kilemna, ki-itna kiam ding. Tua tak ciangin ah gam khat le gam khat kido, kumpi khat le kumpi khat kido ding cihte khawng ahi zongin, zinling ding cihte ahi zongin bel hihte bel ahih leh a tangtung hi mah, a tangtung mahmah hi ta maw. Tua ahih manin ah ngaihsut ding pen tampi tak om mawk ahi ve maw. In ah leitung pen New Year tak ciangin ah lungmuan nading om khol lo. Buaina pen nisim ah om lo hun om lo. Tua ahih manin ah, new pawlkhatte i genna US in ah dona ci dia maw, bang ci a USA in ah buaina thuak ding, US in ah kuate i a khat i kapna dona thuak kha ding hi. Tua hangah a kimukhawm uh hi a ci zong om maw. In ah US in bel ahih leh tu in ah bang ci hiam cih leh Pu Donald Trump in ah, bangbang ahi zongin ah, galkap lampang pen thahatsak ding a cih ngiat hi in ah, galkap makai 10 lakah, tua lakah pen aman khat bang pen nasep khawlsak ziau. Tua ciangin ah makaipi ahi lo a nuai-ate lakah, tuate lak pana zong pen 20 bang khawlsak hi ci ve maw. Mi tampi lakah. Tua i tak cianga i hih Pu Donald Trump in ah kumpi a sep lai siah pen galkap lam pen thahatsak mahmah ding. USA pen mi gam tuamtuamte i lauh mahmah le nasem thei mahmah khat hih kik ngiat ding hi cih pen ama i policy, ama i sawm ngiat hi mawk ahi ve maw. Tua i tak cianga, Pu Trump in bel ahih leh hanciam san mahmah hi, hanciam san mahmah hi cih zong maw i theih ding in a deih hang e. In bangbang ahi zong galvai ah bel a kuakua kithawi, a kuakua kithawi ta, thauvui thautang tawh kithawi ngeingai ta uh. In ah leitung bel ahih leh bangbang ahi zongin ahi cipi hi photphot e maw.